Tamata me dau veisautaka na nona vakanananu. Veika kece ko e promise-taka ko na cakava vei kedaru ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Yabaki sa oti, keirau toso mai kina me keirau mai rent. 450, wai na livaliva, lako vata kecekece, kele mada ga na kapa kei na yasa ni vale ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Sega vakadua ni kila. Qo na vanua keirau tekivu mai kina, na gauna keirau tekivu bucina kina na neirau matavuvale, dua tu ga na lintel lailai, taumada ga na uca e tuva na vokete ni bisikete me tarova na uca na kena turu loma ni vale. Praise the Lord. Na Kalou qai veilaveti. 2019, au tekivu cakacaka kina va clerk ena kabani, va ateji ena kabani au cakacaka kina. Amen. Au mai na 2019 me yacova mai qo, na Kalou e veilaveti. Qo na gauna au vakadinata kina, au biuta kina e mata ni yaloqu me veiliutaki na Gone Turaga o Jisu Karisito, me veisautaka na noqu valavala ni bula, me vaka sara ga na nodrau bula na veiliutaki, me vaka sara ga na veika rau waseataka tiko ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Qo qai raica na ka lelevu e cakava na Kalou. Haleluya. Yabaki sa oti keirau sa toso mai kina, keirau mai rent. Rawa na motoka, rawa na cakacaka, promotion ena vanua ni vale cakacaka. Sega vakadua ni dua na tamata loma ni vale cakacaka rawa ni sogota na ka rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula ena mataka lailai. Au sega vakadua ni yalolailai. Au sega vakadua ni doubt-taka na noqu Kalou qo, baleta au raica ni nona veivakabulai levu tu mai na noqu matavuvale me yacova mai na nikua ena mataka lailai. Keirau toso yani, keirau lai rent, keirau sa tiko mai, saumi tu na rent, caka tiko na mission sa, na ka ga kedaru kila, amen. Lako tu ga na teitei, lako tu ga na soli, sega vakadua ni vakataotaki keirau, amen. Me keirau kaya, keirau saumi rent macawa qo, sega ni rawa ni soli na neirau katini. Keirau saumi rent na vula qo, keirau na sega ni rawa ni soli na neirau katini. Sega vakadua ni cala. Na envelope na tawa ga na kena gauna, rent na cici ga na kena gauna, amen. Ena mataka lailai au raica na Kalou qo ni e sinai, setapapa, sapa na veika e rawa ni cakava na Kalou ki na nomu bula, nomu bula ni matavuvale. Ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Gona, keirau sa toso tiko mai kina, sa keirau sa mai, keirau lai veiqaravi Wailoku. Cici mai na rere Wailoku, haleluya. Saumi na waiwai, haleluya. So na gauna me ra se bera ni bera na zone, keirau me sa tiko. Ni ra vakaulubale so tale, keirau me liu. Sega ni caka na veisiko. Loma ni 1 ki na 2 ni rau lunch hour, keirau na toso mai vakaveiwatini me keirau lako lai veisiko. Amen. Nikua, yakavi na bogi nanoa, keirau sa pack tu vata kei Radini, keirau qai moce tiko ga, sa oti tiko na 1 voleka na 2. Amen. Sa vakarautaki tale tiko na neirau yaya me keirau sa toso mai, keirau sa toki mai Wailoku ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Vakarautaki na vale, haleluya, vale ga ni mataqali, vanua ga tiko kina talatala qase Bale, haleluya, sa mai vagalalataki, keitou dau lotu tu ga i ka, sega vakadua ni kila, sa lako mai noqu momo, sa mai tukuna vei au, kemudrau mai rawa ni mai tawana, kemudrau mai tiko ka mai rawa ni mai laurai tiko kina na lotu. Ena mataka lailai vinaka ni siga nikua, au vakavinavinaka tale Kalou. Na noqu momo, au qiriti koya ga me baleta na while waiting for dinner. Au raica ga dua na nona matanivale, amen, au kaya vei koya, momo, kerekere. Koya ga na matanivale lailai qo, keitou rawa ni vakananuma mada ga me keitou while waiting for your dinner kina. Lako tiko ga na veitalanoa ni while waiting for your dinner, soli vei keirau na vale. Praise the Lord. Na ka ga rawa ni cakava na Kalou nikua, me qai biubiu ni qo, yakavi nikua sa na kele na lori me kau na neirau yaya. Na rent keirau saumi ke, au kaya vei koya, momo, iko lewa ga mai na cava, na ka iko via kania, lako mai vale. Kevaka iko mada ga sega ni lotu, na vale lotu tu qo, lako mai me lotu. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou, na ka ga rawa ni cakava na Kalou, ni ko yalodina, ni ko cakava tiko na cakacaka ni Turaga. Ena mataka lailai, kena otioti ga vei